Canciones de los 60 y 70 en español. Cierra los ojos y en silencio. ¿Recuerdas cuando esta voz sonaba en todas partes? ¿O cuando esta otra te atrapó de inmediato? Quizás lo notaste alguna vez. Estás acomodando unas fotos viejas o revisando una caja que no abrías desde hace décadas y de pronto, en tu cabeza, vuelve a sonar esa melodía que tu papá tarareaba los domingos. Hoy vamos a viajar juntos a esos años en los que la música en español dejó de ser solamente un acompañamiento y se convirtió en un sentimiento compartido. 14. El triste de José José. Qué triste fue decirnos adiós. Es oír esas palabras y el corazón se acomoda en un silencio que ya conoces. El triste no fue solo una canción, fue el retrato fiel de muchas despedidas que nunca supimos explicar. En aquellos años, cuando José José se paró frente al micrófono en el Festival de la Canción Latina, no teníamos idea de que esa voz se iba a quedar a vivir en nuestras casas. No ganó el primer lugar, pero tú y yo sabemos que ese día se coronó en las salas, en las cantinas y en las radios de toda Latinoamérica. Qué triste luce todas. Lo más curioso e interesante es la reacción del público ese día, que directamente no les importaba si aquel joven ganaba el primer lugar o no. Sabían que habían visto nacer una estrella. Años después, cuando se grabó la versión de estudio, muchos lloraron en silencio con esa canción, pensando en el amor que se fue al extranjero, en el que se casó con otro, en el que nunca pudo ser. Y hasta hoy, cuando suenan los primeros acordes, el alma vuelve a tener la edad de aquel primer gran adiós. Antes de continuar, nos gustaría conocerte un poco mejor. ¿Desde dónde nos ves? Déjalo en comentarios. Sigamos. 13. Hay humo en tus ojos de los 5 latinos. Ciegos están ya. Escuchamos esa melodía y de pronto regresa el tiempo de los muebles de madera brillante, la radio encendida en un rincón y el olor a café recién colado. Los 5 latinos tenían esa elegancia tranquila que hacía que todo sonara más fino, más bonito. Esa canción era perfecta para la penumbra de la sala, cuando ya todos se iban a dormir y quedaba solo la luz del aparato de radio. Humo de tus dulces ojos. Se hablaba de una mirada nublada, de ojos que escondían algo que no se quería decir. Y tú, quizás, pensabas en alguien que sonreía mucho, pero tenía una tristeza que se notaba solo de cerca. Muchos no sabían que varias de las canciones de los 5 latinos eran versiones de temas en inglés. Para la mayoría, eran completamente nuestras, porque las habíamos escuchado 1000 veces en español, mientras empezábamos a entender la vida. Puro amor. Hay humo en tus ojos era un abrazo suave, una manera de decir, sé que algo te pasa, aunque no quieras contarlo. Deja tu like si tenías un tocadiscos en tu casa cuando eras más joven. 12. El rock de la cárcel de Enrique Guzmán. Todo el mundo baila. Cuando apareció el rock de la cárcel en la voz de Enrique Guzmán, algo se movió dentro de toda una generación. Era como si hubieran abierto las ventanas de golpe y entrara aire nuevo, alborotado, divertido. Los padres decían que aquello era puro escándalo, pero los jóvenes se aprendieron cada palabra. Todo el mundo en la prisión corrieron a bailar. En las fiestas caseras se corrían los sillones, se hacía espacio en la sala y empezaban los pasos rápidos, los giros, las risas. La letra contaba una historia sencilla, pero el verdadero mensaje estaba en el ritmo. Basta de bailes lentos, es hora de un cambio. El rock de la cárcel va a comenzar el rock. Este tipo de rock en español, muchas veces adaptado de canciones extranjeras, sirvió para que los jóvenes se sintieran parte de algo más grande, aunque no lo dijeran con esas palabras. El copete, la chamarra, los zapatos bien lustrados, todo formaba parte de un nuevo lenguaje, un lenguaje que seguimos manteniendo vivo hasta hoy en día. 11. Zapato roto de los náufragos. Zapatos rotos con el zapato. Con esa frase bastaba para que medio barrio se sintiera reconocido, porque no todos teníamos ropa nueva, pero sí teníamos el orgullo bien puesto y las ganas de bailar a flor de piel. La obra maestra de los náufragos hablaba de ese muchacho sencillo que, aunque no tenía lujos, caminaba de frente, sin vergüenza. Un perro amigo me sigue atrás.
Era la canción perfecta para tiempos en los que se remendaban pantalones y se cosían camisas en vez de tirarlas cuando se desgastaban. En varios barrios la gente adoptó esa canción casi como un símbolo de identidad. No hacía falta tener mucho dinero para bailar, para enamorarse, para soñar. Tengo mis zapatos rotos, pero tengo... Quizá te acuerdas de ti mismo con tu mejor camisa, el pantalón bien planchado, los zapatos ya cansados, caminando hacia una cita importante, creyendo que, aunque el bolsillo estuviera vacío, la vida todavía tenía mucho por ofrecerte. 10. La boa de la Sonora Santanera. Basta que suenen estas primeras notas de la boa para que algo se despierte en el cuerpo. Los hombros se sueltan, los pies se mueven solos, y en la memoria aparece un salón lleno de gente bailando a nuestro ritmo. La Sonora Santanera era casi de la familia. Todos los hogares tenían al menos uno de sus discos, junto al tocadiscos listo para sonar cuando venía visita. Y aquella canción se cantaba entre risas, mientras las parejas daban vueltas, los tíos se animaban, y las tías no dejaban de bailar. No muchos saben este dato, y es que originalmente la boa no era mexicana, la base musical era un danzón cubano llamado Angoa, compuesto por el violinista cubano Félix Reina. Luego, un músico mexicano llamado Carlos Lico le puso letra y la rebautizó como La Boa. La Sonora Santanera la versionó con su estilo y pronto se metería en el corazón de toda Latinoamérica. Quizá recuerdas esas fiestas familiares en las que, sin importar los problemas, por unas cuantas canciones parecía que la vida era perfecta y el mundo se resumía a una pista, una orquesta y muchas sonrisas. 9. La plaga de los Teen Tops. La plaga entraba como una sacudida. Si la fiesta estaba tranquila, al sonar esa guitarra todo cambiaba. Y es que los Teen Tops llegaron a cambiar todo lo establecido, no con un solo tema, sino con varios. En este caso, nos hablaban de una muchacha tremenda, difícil de controlar, una que rompía las reglas sin pedir permiso. Para muchos padres era mal ejemplo, y para los jóvenes era, en secreto, un símbolo de libertad. En las reuniones de casa, entre boleros y cumbias, si alguien pedía la plaga, ya se sabía que se venía el desorden bueno. Aunque no lo creas, en su tiempo este tipo de canciones intentaron ser censuradas por considerarlas demasiado atrevidas, pero aquellos intentos se quedaron solo en eso, ya que terminaron entrando a todas partes, hasta a las fiestas más serias. Quizá recuerdas esa sensación de verte en medio del salón, el corazón latiendo a 1000, tratando de seguir aquel nuevo ritmo que cambiaría la música para siempre. ¿Cuál es tu canción favorita de los Teen Tops? Déjala en comentarios. 8. Eres tú de Mocedades. Esa línea sola ya envuelve el corazón en una calma rara, como de tarde nublada, y la mirada perdida por la ventana. Mocedades no gritaba, no hacía escándalo, más bien cantaban suave, casi en susurro, y aún así llenaban todo el espacio con ternura. Toda mi esperanza eres tú. Eres tú se convirtió en la manera perfecta de decir lo que muchos nunca se atrevían a pronunciar en voz alta. En la radio sonaba a distintas horas, y más de uno, al escucharla, pensaba en esa persona presente o en aquella que estaba lejos. La canción cruzó mares y fronteras y fue querida incluso en lugares donde apenas entendían el idioma, pero abrazaban a la perfección aquella vibra, porque la melodía tenía esa claridad que habla directamente al corazón. Quizá tú también asocias Eres tú con un viaje, con una etapa mágica, o con un amor que parecía sencillo pero que dejó huellas profundas en tu corazón. 7. Acompáñame de Enrique Guzmán y Rocío Dúrcal. Cierra los ojos y en silencio. Cuando Enrique Guzmán y Rocío Dúrcal unieron sus voces, crearon algo que sonaba a escena de película, pero que también se parecía mucho a esas charlas largas de pareja en la sala de casa. La canción era un diálogo, un ir y venir de frases tiernas, como esas conversaciones en las que nadie quiere colgar el teléfono. Acompáñame, que tu amor... Rocío, con su voz dulce, y Enrique, con su aire juvenil, hacían que uno sintiera que el amor podía ser sencillo, solo estar juntos. Muchas parejas se aprendían la letra completa, cada quien su parte, y la cantaban en reuniones, imitando a los dos cantantes,
entre risas y miradas cómplices, haciendo suya cada parte de la canción. En medio de un mundo agitado, con noticias de cambios, crisis y protestas, Acompáñame era como un refugio. En una entrevista reciente, Enrique Guzmán confesó que, luego del fallecimiento de Rocío Dúrcal, dejó de interpretar esta canción con alguien más. Sintió que el tema solo debía cantarse con ella, lo cual le da una carga mucho más emocional al tema. Su letra es un recordatorio de que, al final del día, lo que más necesitábamos era precisamente eso, compañía sincera. 6. El reloj de Luis Miguel. Reloj, no marques las horas. ¿Cuántas veces se habrá repetido esa súplica, mirando un reloj de pared o un despertador viejo, deseando que el tiempo no pasara más? El reloj ya era clásico, gracias a nombres como el de José José, pero cuando un joven Luis Miguel lo tomó y lo llevó a una nueva generación, su mensaje tomó fuerza de nuevo. Su voz, tan fuerte para su edad, sorprendió a muchos que pensaban que solo los veteranos podían cantar así. Al escucharlo, padres e hijos encontraban un punto en común. Los mayores recordaban viejas versiones, los más jóvenes se quedaban con esta, y al final todos compartían la misma historia, la de una noche que uno no quiere que termine. Dato curioso, muchos descubrieron el bolero gracias a esas interpretaciones juveniles y terminaron buscando las grabaciones más antiguas, como quien abre un baúl lleno de fotos. La exageración romántica que hoy puede parecer cursi, en aquel tiempo se sentía verdadera. Uno sabía lo que era esperar cartas, llamadas, regresos, y el reloj, colgado en la pared, parecía tener el poder de hacer sufrir o sonreír. 5. Gema de los Dandies. Como piedra preciosa. Si pensamos en serenatas, de esas que sonaban en madrugada, es casi imposible no escuchar por dentro la voz de este trío cantando Gema. En su letra nos regalaban una declaración absoluta. No hablaba de autos, ni de lujos modernos, sino de algo más sencillo, de admirar a una persona como si fuera un tesoro. Los Dandies tenían ese tono suave, con las guitarras marcando un ritmo tranquilo y las voces entrelazándose con cuidado. Eres la gema que Dios convirtiera en mujer. Era música para escuchar con respeto, en la penumbra, sin hacer ruido. En más de una ciudad de nuestro continente, los tríos que se contrataban para serenatas sabían que Gema casi nunca podía faltar. Si la muchacha abría la ventana en esa canción, ya se sentía que todo iba bien. Por eso elevo mi voz, bendiciendo tu nombre. Quizá recuerdas alguna noche así, frente a una fachada conocida, las luces apagadas, el miedo de que saliera el papá en lugar de ella, y tú dejándote llevar al ritmo de esas guitarras. 4. Será porque te amo de Los Chamos. Espero tu llamada, sin tus palabras. Nos vamos directo a Venezuela, donde una frase sencilla, repetida una y otra vez, se clavó en la memoria de una generación que empezaba a vivir amores más ligeros, menos solemnes que los de antes. En la versión de Los Chamos, Será porque te amo sonaba joven, llena de energía limpia, como de recreo en la escuela o de tarde en la plaza con amigos. Es amor de verdad, lo que yo siento por ti y no te puedo. No hablaba de grandes tragedias amorosas, sino de ese enredo bonito que uno siente sin entender del todo, cuando todo se ve más luminoso porque apareció alguien especial. Gracias a este tema, Los Chamos se volvieron ídolos entre las chicas jóvenes en varios países de América Latina, siendo partícipes de los primeros enamoramientos de adolescencia de muchos de nosotros. Me vas a dejar, más vale que lo hagas pronto, sin más confusión. Seguramente la bailaste en alguna fiesta de barrio, con pasos sencillos, sonriendo sin saber que esos pequeños momentos iban a quedarse guardados para siempre. Suscríbete al canal si te gustan más las canciones antiguas que las actuales. 3. Popotitos de Teen Tops. Popotitos no es un primor, pero Con esa honestidad traviesa, comenzaba una de las canciones más alegres de aquellos años de rock y juventud. Popotitos nos contaba una historia curiosa, una muchacha flaquita, que según algunos no era gran cosa, pero cuando empezaba la música, se transformaba en el centro del mundo. ahora mi popotito yo le di mi amor. Los Teen Tops volvieron a demostrar que el rock podía contar historias sencillas y al mismo tiempo hacer saltar a todos de la silla. Sin embargo, la canción no era totalmente de ellos, y aquí viene el dato interesante. Popotitos, en realidad, viene del tema en inglés Bonnie Moroni, un hit del 57 del músico estadounidense Larry Williams. Con popotitos me voy a casar.
Sin embargo, la letra sí fue 100% reescrita por Enrique Guzmán, dándole ese toque pícaro y lleno de energía que nos enamoró. La canción se sentía como una muestra de que el encanto no está en la perfección, sino en la manera de vivir, en la alegría, en el ritmo propio. Tal vez tú también conociste una Popotitos, alguien que, sin ser la más admirada por todos, se ganó tu corazón con su forma de bailar. 2. Te he prometido, de Leo Dan. Te he prometido que te he de olvidar. ¿De verdad es posible olvidar a alguien? Leo Dan prometió olvidar a su amada, pero mientras lo hacía, nos regaló esta canción. Aquí nos habla de esa lucha interna entre lo que uno decide con la cabeza y lo que el corazón se empeña en sentir. Llorarás por tu capricho. Decimos, se acabó, pero la memoria no obedece tan fácil. La voz de Leo Dan tenía algo de amigo cercano, como si se sentara contigo en una mesa y confesara su pena, mientras tú recordabas la tuya. Durante décadas, Te he prometido ha sonado en cantinas, autobuses, casas y hasta en escenas de cine y televisión, acompañando despedidas y desengaños. Pues conmigo conociste el amor. Si la escuchabas después de un rompimiento, mirando al techo o a la nada, se sentía una sensación agridulce, el dolor de no poder olvidar, que se mezclaba con la compañía de un buen amigo, y aunque la herida tardara en cerrar, siempre podíamos acudir a esta canción para intentar sanar. 1. Soy rebelde, de Janet. Soy rebelde porque el mundo me echa así. Sin gritos, sin guitarras estridentes, Janet entregó una de las confesiones más sinceras de aquella época, mostrando una rebeldía increíble a pesar de solo tener 20 años. La suya no era una rebeldía de golpes, sino de sentimientos. Hablaba por quienes se sentían distintos, por los que no encajaban del todo en lo que la familia, la escuela o la sociedad esperaban de ellos. Es decir, nos hablaba a nosotros, los jóvenes de la época. Como el hombre aquel que es feliz. Su voz parecía frágil, pero las palabras eran firmes. Decía que nadie la había tratado con amor, y ese verso tocó a muchos que se sentían solos, incluso rodeados de gente. Dato curioso, al principio, muchos pensaron que era solo una canción triste, pero con el tiempo se entendió que era casi un manifiesto para los que se atrevieron a ser ellos mismos, aunque no recibieran aplausos. Y cantar y reír. Y nosotros, sin decirlo en voz alta, sentíamos que esa frase hablaba también de ti, de aquel joven que quería algo diferente, aunque ni siquiera supiera todavía cómo conseguirlo. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.